Imaynalla kashankichis? Noqa kani Cipriano Rudi. Tinkunanchis kama TikTok. Ima niytataq chaywan niyta munan? Yachayta munankichu? Kaypi qhipakuy. Kunitan kutiramusaqku. Ñan kutiramunchisña. Chayka ima niytataq munan? Ña wakinkuna yachanchisña. Imanaqtinmi kay TikTok anchay aplicación red social nisqa chinkapunman. Wakin manaraq yachaqkunapaq huk chikachanta nirqusaq. Maypichus kay TikTok nisqa espía nisqa, maypichus kay China suyumanta qhawamushawanchis kay TikTok ukhumanta. Imatan ruwashanchis, maykunata rishanchis, maykunata rishanchis, hinaspapis imaymanatan qhichwayta atisunman. Kunanmin ari noqa kay videopi rimamuyta munashani. Maypitaq ima unchaytaq wakinkuna tapukamushawanku. Ima unchaytaq wisq'akunkari, hayk'aqmantataq kay TikTok nisqari chinkapunka? Kunanmi willamusaykichis ima p'unchaymi, ima killapi. Wakin runakuna tapukamushankichis. Chayka kay killa ukhupi 20 p'unchay anchaypi wisq'akapunka. Pitaq wisq'anka nishankichari wakinkuna, mana yachaqkuna. Maypichus kay Donald Trump nisqan, paymin kay umalliq Donald Trump kay Estados Unidos manta wisq'ayta qallarinka hinantin suyunpi. Suti pay wisq'ayta qallarinka kay suyunpi, chayka llapanchistan nuqanchista llakichiwashunchis. Maypichus wakinkuna imaymanata churanchis riki TikTok nisqata video chaykunata riki churanchis chayman. Suti kay 20 p'unchaypi kay killa ukhupi wisq'akapunka chayka llapanchistan llakichiwasunchis. Manan chayllapichu wisq'akapunka hinantinpi Latinoamérica ancha ukhupi hinantin waq suyukunapi, pero mana wisq'akunkachu kay China, Japón, Corea anchaykunapi. Imaraykuchus paykunan llank'anku, paykunan uqrichinku riki kay TikTok. Maypichus kay TikTok q'alatan atipaykapun YouTube, Facebook, Instagram, Twitter chaykunata. Hinaspapis mana chayllatachu ruwashawanchis, maypichus qhawashawanchis imaymanakunata ruwashanchis kay TikTok nisqamanta. Nuqanchisqa mana wakinkuna reparakunchischu mana allinchus chay aplicación icha manachus chayta. Wakin yachaqkuna ñan yachanchisña. Imaraykuchus nuqa maypichus nuqa manan kay aplicación TikTok nisqata hap'inichu. Uhinatan nuqamantaka qhawakuwan. Yacharqaniña chayrayku mana hap'inichu. Huk kutilla waykuni hina. Uhinan paysan kaspinan. Maypichus kasqan kallan chay Lake ancha aplicación kallantaq, pero mana yachakunaq chaymanta. Imaraykuchus kay TikTok nisqa q'ala tiqsimuynintintan umallayta munan. Maypichus suwaykapuwasunman imaymanakunata, maypichus llapantaña ch'ikuyapuspan imaymanata qhichwapusunman. Imatataq nishankichari? Primerotaka qullqinchista tarjeta BCP, ima tarjetakunachu kan, cuenta bancaria chaykunata hurqayapusunman. Maypichus munan, maypichus llapan q'ala runakunatan riki hacker nisqa hackeapasunman. Chayrayku kay umalliq Donald Trump nisqa manan munanchu chayta. Chayrayku pay pasaqtan chiqnikapun. Chayka kay killa 20 p'unchay anchaypin wisq'ayqapunka. Chayka chaytacha kunan chayka rimarimusaq. Chayka kay horapi qillqaykamay qan allinchu kashanchu manachu kay TikTok wisq'akunanpaq. Kay horapi qillqamunkisman qankuna wisq'akun. Ima ninkim qan wisq'akuchunchu icha amachu. Chayta qan kay horapi qillqaykamay. Hinapapis musuq kanki chayka kay horapi suscribiykamun. Maypichus chay yanapaykuwanki. Hinapapis sumaq videokunata apamushani sapa 7 p'unchaymanta, Chayka tupukunanchis kamaña. Nuqa kani Cipriano Rudi.